Давайте самоанализ висьталӧй, пожалуйста. Ставыс артмис, кыдзи тіян юрӧйтӧны. Тайӧ мыйкӧыс тоже ті кӧсйинныд петкӧдлыны? Да. Чумӧдчис. Тайӧ миян символ Луздорлӧн, да? Но надо, ті кӧсйинныд висьталны, да, кадыс эз вӧв, да? Да, да, да. Вӧліс кӧ полноценный урок, где бы ёмкӧйӧджык ставсӧ висьтасьны. Уже интересный, да, поэтому. Тайӧ миян вӧчӧны центрын ИЗО искусства. Никулин Владимир. Олег Владимирович Никулин, да. Ваше имя, Лузяночка. Миян ичӧтикъяс, да, ичӧтикъяс, но вот тайӧ миян. Оригинальный, оригинальный. Потому что ми тоже видзӧда, коркӧ петкӧдланныд на, висьталан, мый сійӧ. А корзинаыс, а тіян сэн чипсанъяс, чипсанъяс. И чипсанъяс йылысь бурджыка висьталан, но кадыс вот. Ӧти минус. Кадыс оз тырмы, ёмкӧя бура сетны. Тайӧ вӧлі нин. Тайӧ вӧлі нин. Тайӧ вӧлі нин. Так, ну, висьталӧй, мый артмис, кыдзи. Ну, рочӧн кӧ висьтася, цель — создать, организовать деятельность, да, организовать деятельность по созданию условий для привития любви к малой родине, к родному краю. Задача — познакомить с творчеством известных, талантливых людей Прилузского района. Ну, мый шуа, ме чайта, мый менам артмис ставыс, кутшӧм юалӧмъяс ещӧ. Кымын блок ті планируйтӧ? Куим блок, да, менам куим блок. Музыкальные традиции Прилузского района, чернышские чипсанистки представляют, да, самобытные композиторы-песенники, и тут Пётр Васильевич Шучалин, и творческая смена, поколение, которое принимает работу старшего поколения. Гӧгӧрвоана. Татшӧм темасӧ ті первойысь или кӧнкӧ нуӧдінныд нин аналогичнӧй? Ну, тайӧ менам темаыс быттьӧкӧ первойысь, но ме уджала челядькӧд, ме уджала творчество пыр, ышӧда найӧс творчествоӧ. Методическӧй мастерскӧй вылын ме висьталі, мый творчествосӧ ме восьта медводз лыддьысьӧмын, да, мича лыддьысям челядькӧд, уна миян зэв награда нин. Водзӧ лыддьысьӧмсӧ велӧдам, сэсся велӧдчам сьывны. Петкӧдчам фестивальяс вылӧ, Лузадорса гаж вылӧ, тайӧ миян Луздорса праздник, республиканскӧй гаж. Водзӧ ми уджалам ыджыдджык классъясмыд, мӧдлам гижны мойдъяс, висьтъяс, кывбуръяс, весиг миян уджъяс нин йӧзӧдісны журналъясын, газетъясын, интернетын, петісны то татшӧм сборникъяс. Ӧти сборникыс 100 во кежлӧ, Коми Республикалы 100 во кежлӧ петаліс, а и 95 во кежлӧ. Тоже миян Луздорса, Печойса челядьлӧн уджъясыс тані эм. Вот. Пётр Васильевич, ва государственнӧй письмӧ дасьтӧй. Обязательно. Потому что, нет,